Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Minung kan nunnak hi hawi dawt bia Nikhat nu nikhat in an liam chin. Thihnak thlan mual cu kan nei chin lengmang i kan nunnak caan nifa an liam chin. Kan nun can ning le kan lungput ruah ah Bawipa ralchan in kan Bia ceihnak ni le caan hei phan sehlaw zei bia hen kan chim te hnga. Hawi dawt ni khat khat cu na thi te lai. Cu hnu in biaceihnak a um lai. Biaceihnak ni le caan khi a phan tikah na thlarau zei lam dah a panh lai? Kan nunning can le kan nungpu ruah Bawipa ralchan in kan nung. Bia ceihnak ni le caan hei phan sehlaw zei bia hen kan chim te hnga. Bawi Jesuh vawlei a rak hnon tikah van mithiang hna he an rong ṭum lai. Khi caan i dawtnak he a khatmi Bawipa nang le kei nih kan tong ngam hnga maw? Kan nunning can le kan lungput ruah ah Bawipa ralchan in kan nung. Bia ceihnak ni le caan hei phan sehlaw zei bia hin kan chim te hnga. Kan zapi thla cam u sih. Maw zungzal a nungmi, a thiangmi le upat awk a tlakmi kan Pa kan Pathian, Tuzan caan ah hin na fale kannih rual hmunkhat te ah nangmah bia ṭi kho le thangṭhat kho in nunnak damnak na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran ko. Hlaphuahtu nih mah hi ka tuanbia le hla a si. Chunitlak in khamhbawi thangṭhat hi a timi hi Bawipa kannih nun zongah na tlinter ve caah kan i lawm tuk. Hmailei kan nunnak zongah hin zeidang vialte nak hin nangmah thangṭhat le sunhlawih le nangmah ca i nun hi kan duh bik si hram seh law cuticun Bawipa nangmah ca a nung khomi kan si cio nakhnga kan nunnak dihlak hi nangmah kut chungah kan in pe. Tuzan nangmah kan in biak tikah nangmah lila nih bia kan ruah law nangmah lila nih Thiang Thlarau lam in kan hruai law kan thinlung chungah Bawipa ka Pathian daihnak hnangamnak le ṭhawnnak he tiah Bawipa lam kan hruai ko tiah zaangfah kan in nawl. Tuzan i hika kan fale tete nih na bia an relmi vialte kan theihmi nih hin zeitluk in dah thazaang kan pek. Bawipa kan i lawm tuk na bia na kan cawm. Kan fale tete Baibal ca an relmi hrim zong hi anmah lila caah thluachuahnak ah Bawipa canter ko. Thlarau in ṭhang hna seh law Bawipa kan Pathian Bawi Jesuh Khrih cu fimnak in siseh pumlei in siseh a hung ṭhang i Pathian le mi hmai ah mithmai ṭha a hmu tiah na bia chungah kan hmuh bantukin tuzan i kan fale te an dihlak te hin Bawipa fimnak in siseh thlarau in takpum in Bawipa an hung ṭhang i nangmah le mi hmai ah mithmai ṭha hmumi fale si dih ko hna seh. Maw Bawipa nihin cu vawleicung hmun tampi ah an tuah cio bantukin kannih Khrihfabu zong nih Pastor Appreciation Day tiin pastor te cungah lawmhnak biachim le conglawmhnak le thluachuah halpiaknak in caan kan hmang hna. A hleiin kannih pastor te ICBC caantling rianṭuantu hna hi mi chambau kan si, mi tlamtling lo kan si, misual mi palh kan si, Bawipa na kan hngalh dihmi a si. I phehthuh awk zeihmanh kan ngei lo. Sihmanhsehlaw hi bu te hin nangmah mithmai in kan an zoh i Khrihfabu nih an kan dawtnak le thluachuah vanlu an kan halpiaknak vialte nih hin maw Bawipa na fanu na fapa hi na Khrihfabu hi cawm seh law pumpak cio an nun zongah thluachuah hmu hna seh law Khrihfabu i kar hlannak zongah thluachuahnak nganpi kan hmuhnak ah chungkhur khar kip nih pumpak kip nih an hmuhnak ah cang hram ko seh law tiah na sinah thla ka cam. Bawipa ka Pathian atu ah hin kan Khrihfabu chungah kan chungtel a simi hna cungpi le a sui cu zeitik dah fanu te kan ngeih lai tiah ni le caan an rel lio ah an fanu te cu thla sarih a hung tling i pumtling te a si cang hnu ah Bawipa ka Pathian a nu pum chungah a thaw a dih tikah ngaihchia lungfak tuk in an um. Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi tuk hna. Bawipa kan Pathian tuzan zong hi Khrihfabu nih ṭhutpinak an inn te ah an ngeih hna i naute ruak zong cu thaizing hi zinglei suimilam 11 ah thlan ah vui ding a si. Bawipa hi bantukin ngaihchiatnak chungkhar nih an ton lio caan ah hin hnemtu ṭha bik rong si ko. Na bia thangpin run i langh law cuticun Bawipa nangmah nih ṭhawnnak run pe hram ko hna. Nangmah nih Bawipa a rem a ca a za na ti tikah fanu te maw fapa te maw a rau lo te ah Bawipa na pek ṭhan hna i fanu fapa a pom cawi khomi nu le pa an si khawh ve nakhnga zong thla kan campiak hna. Maw Bawipa kan Pathian tuzan i nangmah thangṭhatnak hla kan sakmi kan theihmi vialte zong nih kan nun kan cawm seh, nangmah sunparnak cang ko seh. Kan thei lai rih dingmi na thangṭhatnak hla zong Bawipa nang nih thluachuah pe law cun na salpa na fapa nih thawngṭha a chim laimi zong hi nangmah nih thluachuah pe. Amah hrimhrim zong hi hi bantuk na thawngṭha chim dingin aa timhmi cung hrim zong ah hin maw Bawipa na thluachuahnak hi a cungah hin a ngan tuk cia cang. A chim a phuan tik zongah kan dihlak caah thlarau thazaang ṭhawnnak ah siseh law amah lila zong Bawipa thlarau thazaang ṭhawnnak a hmuh chin i kan mino caah bochan awk tlakmi hruaitu ṭha a si khawh chin nakhnga le mino tampi nih zohchunh awk tlakmi na fapa a si khawh chin nakhnga zong thla kan cam. Kan nunnak zeizong vialte nangmah kut chungah kan in pek. Jesuh Khrih min in lunglawm tein kan in hal kan biakmi kan Pathian. Amen. Okay. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Hika tuzan lei thawngṭha bia chim ding zongah a ka thiahtu upa le hna nan cungah tampi zong lunglawmhnak tampi zong ka ngei. Cun Pathian zong nih nan thinlung ah rianṭuan in hika zongah a ka dirter ca zongah hin Pathian zong min thiang ka thangṭhat. Kei he mi hmai biachim thiam le holhrel thiam zong hi ka si lo e. Asinain Pathian dawtnak hi cu ka nunnak ka lung chungah hin a umnak hi cu a sau cang. Tuni zongah hin ka si khawh tawk tein Pathian Thiang Thlarau bawmhnak in ka rak i zuam lai i sau tuk hna ka chim sual i ka thinphan tuk i sau tuk hna ka chim sual ahcun rak ka ngaithiam law rang tuk i ka kal sual zongah rak ka ngaithiam ko ti van chim ka duh. Okay. Kan kal colh ko lai i kei hi ka ngakchia lio te hin David siangpahrang hi a rak uar tukmi ka si. Ngakchia nih cun velo David siangpahrang a kong kan theih tikah khin ani cu Pathian auhnak aa fian zeitluk hin dah aa fian ti kan hmuh tikah khin a ngakchiat lio te khin kei nih hin ka zohchun ka zohthla tuk i David bantuk hin zeitin dah ka si kho hnga ti zong khi ka lung chungah khin tampi khi ka ngakchia lio te hin ka rak i ruahmi khi si. David cu a no ka a ngakchia lio in siangpahrang a si tiangah hin Pathian nih hin a umpi i ani zong nih hin Pathian duhnak hi a kawl pengmi khi a si. Mah tikah hin ka ngakchia te hin amah hi ka zoh thla pengmi khi a si i ka von upa deuh i David hi cu ka rak si hrimhrim lo ti hi kaa fiang. I ka von upa deuh i Bible ca zong hi ka von rel deuh i Jonah ka rak huat tukmi hi pa hi cu zeitin Pathian nih hin a auh hnga? Pathian nih a auhnak profet pakhat a nganpi a si komi Pathian auhnak a zamtaknak he ti ti ka ruah tikah khin ka ngakchia lo ka rak ruah khawh lomi khi atu i Jonah tuanbia ka rel ṭhan tikah hin oh Jonah he keimah pei ka si ko he ti khi thinlung tampi khi ruahnak zong kha a ka ngeihter i Pathian zong nih hin a ka fianter rua tiah hin ka ruah. E, tuni i mah kong he a tlangpi ah ka rak chuahpimi cu Pathian auhnak ti he a si i Pathian auhnak hi zei ruangah hin dah Khrihfami nih hin Pathian auhnak chung hin zei ruangah hin dah kan zaam ti kha tampi kha kan i ceih lai i cun a dang lei zongah khan kan vun kal te lai i Jonah kong kha cu kan theihmi kha a si dih ko tikah khan a dihlak te khan cun ka vun rel lai lo i ka kal pah khan highlight ka duhmi tete zong kha ka van chim te lai. E, Pathian auhnak ruangah hin zei ruangah dah kan zaam ti tikah hin Jonah tuanbia kan zoh tikah cun Jonah a ngan pali a hme pakhat in pahnih ah Pathian nih Jonah cu velo Nineveh khuami hna an sual tuk tikah khan Pathian nih a celh ti lo hnu ah khan Jonah Nineveh khua sinah va kal law an sual tuk cang ka celh ti lo an khua zeizong vialte ka hrawh dih lai a ti tikah a ti tikah Jonah Jonah nih cun Pathian Pathian nih a auhnak kha amah minung sinak lei in aa lak tikah amah minung Pathian nih a duhpiakmi kha tuak ti loin amah amah nih Nineveh mi hna a huatnak a huat tuknak hna ruangah khan Nineveh khua ah khan va kal loin Tarsis khua zongah khan zamtak khan a kal ti kha kan hmuh i Nineveh khua hi zei zei ruangah hin dah velo Jonah nih hin a huat tuk hna ti zong hi a background zong hi theih ah hin a ṭha ngai rua tiah khan ka ruah i Nineveh khuami hna hi atu hlan lio i Assyrian Empire khuapi hi a rak si. A rak si i Assyria Assyria cu atu hlan lio ahcun khi atu zei kan ti lai mi a uktu velo ram ram tampi he a uktu khi an rak si i an rak sual tuk. Israel mi hna zong kha an rak uk hna i an duhning paoh an ti hna, an hrem hna, an thah hna. A mi kha Jonah, Jonah nih a mi le kha khati ti Pathian velo Assyrian minung nih khan zeitindah an ti hna ti kha a hmuh tikah khan huatnak le khi revenge phuhlam ti ti khan Chin dictionary ah khan aa ṭial i phuhlam kha rak ka hman. A hmaan ma hmaan lo ti cu ka thei lo. Revenge khi phuhlam duhnak lungthin khan a ruah tikah khan Pathian nih hin khi Jonah a ngan pali a hme pakhat in pahnih i kan zoh tikah khan Pathian nih Nineveh khua cu a hrawh lo ti a hmuh tikah khan Jonah nih a timi cu hi kong ah hin Jonah cu a lung a si hrimhrim lo i a thin a hung. Cucaah Bawipa sinah cun thla a cam i, Maw Bawipa, ka ram chung i ka um lio te khan mah hi mah hi hi pei na tuah te ṭheo lai tiah ka rak phanmi kha a si cu. Cucaah cun pei Tarsis khua lei i ka rak zaam kha a si cu. Nangmah cu vel a ngei i zaangfah a hmang i a thin a fual i a lung a sau i chiatnak ka tlunter lai na timi kha tlunter ṭhan lo awkah a lung aa thleng ṭhan tawnmi Pathian na si kha ka hngalh. Hika chung kan hmuh khawhmi cu kannih minung minung zeitluk hin dah kanmah personal feeling hrimhrim he kanmah ruahnak hrimhrim he zeitluk hin dah kan rak i tlaih. Atu zongah Kawlram lei zong kan tuak tikah khin Pathian sinah hin zeitin dah thla kan cam ti zong khi tampi khi ruah a herh ngai tiah khin ka ruah. Pathian sin thla kan cam tikah hin Pathian nih kan ral kan ral hna a dawt khawhmi hna khi kan ni nih hin zeitik hin dah kan ruah? Kan Pathian dawtnak a simi kan Pathian zeizong a dawtnak a thuk tuk i sualnak zeihmanh ngaithiam kho loin a um lomi Pathian na ral na huat bikmi kha Pathian nih cun a ngaihthiam khawhmi mi pa mi nu a si. Mah tikah Jonah Jonah bantuk hin Pathian a ṭhatnak kha huat huat huatnak ruangah mi kan huatnak ruangah khan Pathian le kanmah kan i pehtlaihnak hi khi zei kan ti lai roadblock khi tung tung pakhat roadblock kan chiahmi khi a si hnga ma ti zong kha tampi khi ruah ruah ṭhannak zong khi a ka pek. E, Pathian auhnak hin zei ruangah dah Jonah kha a zaam ti ahcun huatnak amah le mah lungthin a duhnak kha pakhatnak ah khan a chiah hmasat ruangah khan a si ti zong kha kan rak hmuh khawh. Cun a pahnihnak ah zei ruangah dah Pathian auhnak hin kan zaam ti ah hin cun sual duhnak ruangah hin a si rua tiah hin ka ruah. Rom a ngan pasarih a hme 14 in 19 a timi cu Nawlbia cu thlarau lei thil a si, cucu kan hngalh ko. Sihmanhsehlaw kei cu titsa mi ka si, sualnak sal a zuarh in zuarhmi ka si. Ka tuahmi hi a sullam ka hngal ko hna, hna lo, ka hngal kho hna lo. Zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna. Cucaah thil a tuahtu ngaingai cu keimah kha si loin ka chung i a ummi sualnak tu kha a si. Ka chungah hin ka minung sining ah hin ṭhatnak a um lo ti kha ka hngalh. Zeicahtiah ṭhatnak tuah duhnak kha ka chungah um hmanh sehlaw ṭhatnak cu ka tuah kho lo. Tuah ka duhmi ṭhatnak kha tuah loin tuah ka duh lomi ṭhatlonak tu kha ka tuah tawn, a ti. Mah ka chung i kan hmuh khawhmi cu minung kanmah misual nih hin Pathian hi zeitik hmanh kan fuh kho hrimhrim lo ti zong hi Paul nih hin fiang te hin a kan chimh. Kannih kannih a thiang lomi nih hin Pathian hi a thiannak fuh khin Pathian nangmah bantuk hin si ka duh kei cu thian ka duh ti khin kanmah minung sualnak lungthin hin zeitik hmah hin Pathian he kan zul kho hrimhrim lo kan kan fuh kho hrimhrim lo. E mah tikah zeitindah Pathian mit ah cun kan tlin khawh lai ti zong he ruahnak lungthin zong khi a rak chuak i kuat hnihnak Korin a ngan panga a hme hlei sarih ah timi cu mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si a nunning hlun kha a lo cang nunning thar kha aa thok cang ti zong a kan ti. I Khrih Jesuh a thisen luannak hin kannih zong thianhmi kan si. Thianh hnu tu hin Pathian lei ah kan karhlannak free will duh duhthimnak sualnak lei kal duhnak silo Pathian lei kalnak duhnak lungthin khi free will kan ti ka van ti ka lai free will zong hi khamh kan co hnu hin kan hmu ti zong hi a vun lang rua tiah ka ruah. I Rom a ngan pariat a hme 26 ah a ti ṭhanmi cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cun a der ngaingaimi kan si caah thlarau zong cu kanmah bawmh awkah khan a ra. Zeitihin dah thla kan cam awk a si ti hmanh kan hngal lo caah bia in chim khawh lomi hram ainak in thlarau nih Pathian cu a kan nawlpiak. Kannih misual kan sualnak nih hin kan thlarau mit hi khi a phih dik a phih dik a phih dih tik ah hin kan thlarau mit hi a caw. Kan thlarau mit a cawt tikah hin Pathian sinah hin thla kan cam tikah hin kan sual tuk tikah Pathian sinah hin zeitihin dah thla ka cam lai ti zong hi caan tampi cu kan thei lo. Kan khup kan i bil thla kan cam lai kan van ti ah zei hi dah ka chim lai ti zong khi kan lungthin zong ah hin caan tampi cu a chuah lo caan khi tampi um. I mah caan ah hin zeitindah kan si lai? Zeitindah Pathian he hin kan i chawnhbiak lai ti zong he kan sualnak nih hin a kan huhpiak i theih thei loin a kan chiah tikah thlarau thiang thlarau nih hin kan chung i kan chung i a um hnu ah hin Pathian sinah hin hram ai in Pathian sinah kan ca zong ah hin a kan nawlpiak peng ti zong he thiang thlarau rianṭuannak zong hi kan sual kan sual hnu i luatnak a kan pek hnu i thiang thlarau rianṭuannak zong hi tampi kan hmuh khawh. I a pathumnak ah Pathian auhnak in zeiruangah dah kan zaam tiah hin kan zumhnak hi a der ruangah hin a si rua tiah ka ruah. Atu Moses tuanbia kan zoh tikah Pathian nih Horeb tlang i a rak auh tikah khan Pathian nih Moses kha ka mi Egypt ram i a ummi kha va chuah hna a ti tikah Moses nih zeitindah Pathian kha bia a leh ti ahcun Exodus a ngan pathum a hme 11 ah kan hmuhmi cu Moses nih khan Pathian cu Pharaoh sinah va kal i Israel mi Egypt ram in chuahpitu ding ahcun ka tlak lo a ti. E, Pathian nih hin keimah le keimah zong he Moses umnak ah hin rak um ning law zeitik hin dah Pathian he ka leh hnga ti ka ruah lengmang te ah hin ah kei cu kei cu Pathian ṭhawnnak ka hmai i hiti ti aa lang ah hin cun Pathian ṭhawnnak hi ka zumh hrimhrim lai i khi lungṭhawng tein Pathian zumhnak fek in Egypt Egypt ram ah va kal in Pathian rian hi ka ṭuan ko lai ti hi ka rak i ti. Ka rak i ti i keimah le keimah ka van i zoh ṭhan tikah hin Pathian Pathian nih hin ka nunnak ah rian a ṭuannak hi ka mithmuh in si hmanh hlah sehlaw khi mei in si hlah hmanh sehlaw Pathian ka hmai ah dir hmanh hlah sehlaw Pathian ka nunnak i rian a rak ṭuan a rak ṭuannak hi a rak lian ngan tuk. Ka nunnak ah hin Pathian rianṭuannak hi a khat in a rak khat. E mah kha hmu loin ah velo keimah Pathian nih a ka auhnak hi Moses bantukin keimah le keimah ka tlamtlin lonak ka hmu. Miholh ah ka si. Thil zeihmanh ka tuah ka tuah kho lo. Khi mi zong nih zeihmanh an ka rel lomi si ti te pawl mah le mah i zumh lonak chanbaunak lawng te khi kei zong nih khin ka rak i ruat i minung tampi zong kan si ko lai tiah hin ka ruah. I mah tikah pakhat te a langmi cu kanmah le kanmah Pathian nih a kan auhnak ah kanmah le kanmah chanbaunak lawng te kan i hmuh tikah khin pakhat te a langmi cu Pathian sin i kan zumhnak kan chiahmi Pathian a lianngannak a ṭhawnnak khi kan hmu kho taktak lo kan zum kho taktak lo. Pathian hi kan nunnak ah hin zeitluk in dah rian a ṭuan khawh ti zong hi kan zum kho taktak lo ti zong khi kei zong hi tampi hi a ka fianter. Eh, Moses nih kei cu ka tlamtling lo ka ti kho lai lo a ti tikah Pathian nih zeitindah te a hlei a hme 12nak kan zoh tikah keimah nih kan umpi lai a ti. Pathian nih an auhnak a kan auhnak Khrihfami a kan auhnak ah hin Pathian nih hin cun a kan umpi hrimhrim lai. Pathian nih hin a ka umpi hrimhrim lai, an umpi hrimhrim lai. E, mah hnu zongah hin khati ti kan i chimh, kan theih ko zongah hin zumh hi zumh van zumh taktak hi zeitluk in dah a har ti zong hi Moses zong nih hin a langhter ngai rua tiah hin ka ruah. Exodus a ngan pali a hme phat i kan vun zoh ṭhan tikah lungawṭawm in Moses nih Pathian cu Egypt ram i ka va kal i an ka zumh lo ah tah tiah Pathian Pathian sinah bia hal ṭhan. E pakhat pakhat te Pathian nih a chimmi cu na sinah ka lang ti langhternak ah na thiangṭhunh kha vawlei ah na hlonh lai i rul ah ka canter lai. E ah mah ka vun zoh te ah hin minung tampi Pathian nih a kan auhmi Khrihfami hi a laifang ah kan um tiin ka ti. Zei zei zeitindah ka ti duhnak a si ti ahcun Pathian nih a kan auhnak kha cohlang kho cohlang ko bu in thinphannak le mah le mah zumh lonak he a khat in kan khat ka ti. E Pathian sinin bawmhnak kanmah le kanmah i zuamnak in kan tlinh khawh lonak zong khi tampi kha a lang rua tiah ka ruah. Zeicahtiah thazaang der kan thazaang a der caan um, kan zumhnak a der caan um, bawmh kan herh caan um. E mah tikah Pathian auhnak hin kan zaam kho taktak maw? Jonah tuanbia kan zoh ṭhan tikah Jonah a ngan pahnih a hme pakua kan zoh caah cun Jonah cu lawng chung i a um tikah anih cu velo a sin ummi lawng lawng chung i a ummi lawng aa citmi hna nih thinphang tuk in an rak um lio ah rili rili khuachia tilet khuachia hei ti te a can lio ah khan Jonah cu zeidah a rak tuah? Ani cu a rak it ziar ko ti khan kan hmuh. A rak it ziar i an va auh i an va auh an va auh i zei ruangah dah cuticun naa hngilh zirziar ko ti an vun an vun ti tikah khan ahodah na si ahodah na si rak kan chim tuah tiah khan Jonah nih Jonah nih cun aa thawh i kei cu Hebrew mi ka si Bawipa vancung Pathian rili le vawlei a sertu a bia a biami ka si tiah a leh hna. E mah kha Jonah a ngan pahnih a hme pakua kan hmuh. Jonah nih hin a bawipa a biakmi a Pathian hi rili le vawlei a sertu si a si ti hi a theih. A theih nain ai fiang taktak ma? A zum taktak ma? Zeicahtiah rili le vawlei a sertu a si ti a ti i Tarsis khua ah zam aa tim. Tinbaw tili cungah Pathian nih rili a ser. Tarsis khua ah vawlei ah zam aa tim. Pathian nih vawlei a ser. Mah tikah Jonah nih hin Pathian Pathian sin i zam aa timhnak hi khiti ti van ruah ah khin cun a si kho lo tukmi khi si. A si kho lo tukmi khi si. Mah tikah mah tikah hin thihnak thihnak nih hin ta Jonah velo khi ti ti question van hal ding ahcun Jonah nih hin thihnak hin tah Pathian Pathian auhnak hi a zam a zam tak kho ma ti zong khi van hal khawh si ti chungah rak ka peih u velo velo thi kha a duh cang thihnak tu khan Pathian auhnak kha zam ding khan aa tim cang e ti chungah an peih tikah Pathian nih Pathian nih khan a auhnak kha zamter kho lo ding khan ngapi kha a hman i ngapi ngapi paw chung a um hnu ah khan Tarsis Tarsis khua ah kal lo in Nineveh khua ah khan va kal in Pathian thawngṭha bia kha va chim ṭhan ding ah khan a kal ti zong kha kan hmuh. I Kannih zong hi Pathian Pathian he a sining hi kan theih dih ko. Kan theih dih ko. Pathian cu a ṭhawngmi van le vawlei a sertu, zei dawtnak Pathian si, a thiangmi Pathian si. Kan theihmi hi a tampi ko. Asinain kan thinlung chungin kan zumh taktak ah khin cun Pathian ṭhawnnak, a lianngannak kan chung i rian a ṭuan tikah khin khi zei kan ti lai, kanmah nih kan tuah khawh lomi a let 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 70 let 100 in kan tuah khawh lomi khi Pathian Thiang Thlarau nih hin a kan ṭuanter. I mah Jonah tuanbia kan hmuh tikah hin kan zam kho taktak maw? Kan zam kho hrim hlah. Salm a ngan Salm number 139 a hme pasarih in pahra kan zoh tikah na thlarau sin hin khuazei ah dah ka zam khawh lai? Na hmaika hin khuazei ah dah kaa thuh khawh lai? Vancung ah khin hung kai ning tiah cuka ah cun na rak um ko lai. Mithi khua ah khin vung it ning tiah cuka zong ah cun na rak um ṭhiamṭhiam ko lai. Nichuahlei ah khin lo diam in hei zuang hnik ding law, asiloah nitlaklei a hlatnak bik hmun zongah khin hei um hnik ning law, cuka zong cun a ka hruaitu dingah nangmah na rak um ṭhiamṭhiam ko lai. A ka bawmtu dingah na rak um ṭhiamṭhiam ko lai. Pathian cu khei-ka kan kalnak poah ah hmailei zongah a kan umpi, kan rak sining, kan rak kan rak kan history kan kan rak umning zongah khin Pathian nih khin a rak kan umpi, kan ngakchiat te hin Pathian zong nih hin a rak kan umpi ti zong hi hika zong hin thazaang tampi kan i lak khawh. Pathian dawtnak hin, Pathian nih a kan auhnak hin zeitik hmah hin kan zaam kho hrimhrim lo. Kheka kan kalnak poah ah siseh, zeitik hmah hin kan zaam kho lo ti ti zong kha hika nih hin tampi a langhter rua tiah hin ka ruah. I Jonah nih Jonah nih khan thawngṭha Nineveh khuami hna a chimhmi hna kha a biafang kha ka rel i 11 bak si. E, Jonah nih a timi cu hi hnu ni 40 chungah Nineveh hi a rawk lai tiah a ti. Khakha thawngṭha hi thawngṭha a si ma ti hin ka ruat e. Hi cu thawngṭha Thong hi ICBC ah hin minung pakhat he rak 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 ra seh law hi hnu ni 40 chungah ICBC hi a rawk lai ti hin rak kan chim seh law ka caah cun thongtha a si bak lai lo. Mah ta han thongtha hi cu a si a si hrimhrim lo ti hin ka zumh. E cuti si ah thongtha Jonah nih Jonah nih biafang 11 a chimnak ah khan zeitindah zeiruangah dah Nineveh khuami hna hi Pathian nih a hrawh hna lai ti zong a chim hna lo. Aho nih dah a hrawh hna lai ti zong chim lo. Cu ahcun zeitindah hi hrawhnak hin an luat lai ti zong a chim lo. Mah tikah zeiti zeiti hin dah Nineveh khuami hna nih hin zeiti hin dah kan luat lai ti hi an theih khawh hnga? Zeitindah Pathian he remnak ser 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 dan he an thiam kun hnga ti hi tampi a ka ruahter i Kuatkhatnak Johan a ngan pahnih a hme 27 kan zoh tikah sihmanhsehlaw nannih cu Khrih nih a thlarau kha an toih cang hna. A thlarau nan chung i a um paoh ahcun ahohmanh cawnpiaktu nan herh hna lo. Ka van nolh ṭhan lai. A thlarau nan chung i a um paoh ahcun ahohmanh cawnpiaktu nan herh hna lo. Zeicahtiah a thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna i an cawnpiakmi hna cu biatak a simi kha a si. A hmaan, a hmaan lomi a si lo. Cucaah thlarau cawnpiaknak kha zul u law Khrih chungah cun um camcin ko u, tiin a kan ti. E, hi tluk misual mi hna Nineveh khua i thawngṭha zong thawngṭha zong a thei bal mi hna a thei bal lomi hna nih hin zeiti zeiti ko hin dah Pathian he i remnak hi an theih khawh hnga ti ruah tikah hin Thiang Thlarau rianṭuannak hi a rak si ti zong hi Johan zong ah hin a tampi hi kan hmuh khawh. Thlarau kan chung i a um hnu ah hin cun Pathian nih hin Thiang Thlarau Thiang Thlarau kha hmang in Bible ca kan Bible ca kan rel tik zong ah kan thinlung chung zong ah hin Pathian nih hin a rak kan kilven i a hmaanmi a bia cu kan thinlung chungah hin a rak chiah peng ko. I kanmah nih kan i fian khawh lomi a bia zong hi Thiang Thlarau lila tu nih hin a kan cawnpiak i a kan theihter rua tiah hin tampi zong hi hika Johan zong hin kan hmuhmi kan hmuh khawhmi a si. I E thlarau nih cun Nineveh mi cu zeidah a chimh hna ti kan zoh ṭhan tikah hin Jonah a ngan pathum a hme pali in pahra kar kha ka van chim lai ka van rel lai i Jonah cu khuapi chungah cun a va lut i nikhat a kal hnu khin Hi hnu ni 40 chungah Nineveh hi a rawk lai tiah a au. Nineveh khuami nih cun Pathian cu an zumh. Hika zumhnak Nineveh khuami hna nih Thiang Thlarau nih zumhnak a pek hna ti hi kan hmuh. Zapi rawl ulhnak kan tuah lai i a hme bik in a ngan bik tiang a mikip nih buri kan i hruk lai an ti. An zumhnak cu Zumh sawsawh lawng si loin an zumhnak cu tuahsernak in an langhter ti zong hi hika hin kan hmuh khawh. Cun cu thawng cu Nineveh khua siangpahrang nih a rak theih tikah a bawi ṭhutdenh cung khan a tho i a siangpahrang puan kha aa phoih i buri kha aa eih i vutcam lakah a ṭhu. Okay, hika ah siangpahrang Khatluk a sualmi siangpahrang nih khan hika ah hin a mi hna caah hin thawngṭha hi a chim rua tiah hin ka ruah. Zeicahtiah uh, zeicahtiah Jonah nih Pathian nih uh, Pathian nih Jonah nih thawngṭha bia a chimmi kha mah siangpahrang pa nih khan ngai in a mi hna zong kha an sin zongah khan kha thawngṭha bia kha a aupi a chimh hna. I, Romans a ngan pahra a hme a hme hleili ah kan kan rel te ahcun asinain an zumh lo ahcun zeitindah a min cu an auh khawh lai? Cun bia kha an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Cun bia cu chim an si lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Khrihfami hi mi tampi caah cun khamh kan co hnu ah hin a dong ṭheo tawn. Khamh kan co hnu hin Pathian nih a kan duhpiakmi hi zei hi dah a si ti hi kawl he kan i zuam ti lo. I Hi siangpahrang pa hi hiti ti ka vun zoh ṭhan ta ahhin ka uar tuk. Zeicahtiah a bawi ṭhutdenh kaltak in toidor nun aa thim i thawngṭha bia a theih, a theih ni lila ah toidor nun thim in a bawi ṭhutdenh kaltak in Pathian bia cu a aupi. I mah ka vun zoh ṭhan tikah hin Jesuh Khrih mui zong khi ka hmuh khawh. A mak tuk. Kannih minung position pakhat te ah kan vun ngeih sawsawh hmanh ah khin bia pakhat kan chim cangmi kanmah authority kanmah nawl kan kan chiah cangmi khi mi nih an vun el an vun doh tikah khin khi kanmah kanmah le kanmah kanmah le kanmah pride zei ti lai porhlawtnak kan porhlawtnak zong khi tampi khi a chuak i mi zong he khin kan i el caan khi a tampi. Asinain hi siangpahrang pa hi cu a si lo. Zeitluk a rak sual ko bu zongah khan a mi hna an sual zongah khan kha vialte nunnak kha kaltak in kut kut hnihnak Korin a ngan panga hme hlei sarih i a timi kha nunning thar a ngei cang. Nunning thar a ngei cang ti kha si. Hi siangpahrang pa zong nih hin nunning thar hi a ngei taktak ko ti zong hi hika zong ah hin kan hmuh khawh. Cun kan kal rih lai i cun Nineveh khua chungah khan thawngthanhnak a tuah i Mah hihi siangpahrang le a bawi hna nih an chuahmi nawlbia a si. Ahohmanh nih nan ei lai lo, minung nih siseh, saṭil nih siseh, cawrun nih siseh, tuurun nih siseh, rawl nan ei lai lo, ram nan ṭam lai lo, ti nan ding lai lo, nan dihlak in buri nan i eih lai i Pathian sinah biatak tein thla nan cam cio lai. Cun nan ziaza ṭhalo kha nan hlawt lai i zaang-ennak nan tuah lengmangmi kha nan hlawt hna lai. Zeidah an hmuh? A mi hna zong nih khan zeidah an hmuh khawh? An hmuh khawh tiah cun nunning thar kha an hmuh ve. An zumhnak thawng khan Thiang Thlarau rianṭuannak thawng khan nunning thar zong kha an hmuh ve ti zong kha kan hmuh khawh i Pathian a vun kal ṭhan i Pathian cu aa ngaihchih ko hnga dawkaw, a thin kha a dam ko hnga dawkaw, cuti a si ahcun kannih cu thi loin kan um ko hnga, a ti. I mah kha a zumhnak a langhter ṭhannak zong kha a si. I Pathian a vun kal ṭhan i Pathian nih an tuahmi kha a hmuh i an ziaza ṭhalo an hlawt kha a hmuh tikah aa ngaihchih i an an cungah ka tlunter lai a timi ṭhatlonak kha a tlunter ṭhan lo. Nunning thar hika kan hmuhmi cu nunning thar hi Nineveh khuami le siangpahrang zong nih khan nunning thar hi an ngei i sualnak kha an hlawt ti kha kan hmuh khawh. Hika kan vun relmi ah hin Khrihfa nun, Khrihfa nun hi zei hi dah a si ti hi tampi in hika ah hin tlingte hi zong hin a kan cawnpiak rua tiah hin ka ruah. E, e, hika chungin kan van hmuhmi summarize nak ahcun Khrihfa nun cu zeidah ai zeitindah ai thawk i zei nih dah a zulh ti a langhtermi cu pakhatnak ah hin theihnak theihnak hin aa thawk. I thawngṭha bia cu kan theih tikah Thiang Thlarau ṭuannak thawngin zumhnak cu kan hmu i zumhnak cu kan ngei i mah nih a zulhmi cu sual ngaihchihnak hin sual ngaihchihnak nih hin a zulh ṭhan. I mah dih khan toidor lungthin dihlak in thlacam hi Pathian sinah thlacam nih hin a zulh ṭhan i mah dih khan sual hlawtnak nunning thar a timi kha mah nih khan a zulh ṭhan i mah dih ah a hmanung bik ah hin tuahsernak in kan zumhnak kha kan langhter. I mah tluk misual mi hna, Nineveh khua i a ummi hna nih hin Khrihfa nun hi an tlinh ko rua tiah hin ka ruah. Hika tuanbia kan zohnak nih hin an tlinh ko rua tiah hin ka ruah. I kannih zong Pathian nih a kan auhnak ah hin zumhnak Pathian Pathian cungah hin zumhnak in kan dir maw? Pathian nih Jonah biafang 11 hi hnu ni 40 chungah Nineveh hi a rawk lai ti biafang 11 kha hmang in minung tingkhat le thongkul renglo a khamh hna Pathian nih hin. Khakha Jonah thiamnak, fimthiamnak, a tuah khawhnak kha a si ma? A si lo. Nang zong nih, kei zong nih Pathian bia kan chim tikah hin kei cu ka ti, ka ti khawhmi si lo ee. Kei cu ka nunnak nih hin a tlinh lo ee ti kha a si lo. Pathian nih bia fang 11 Jonah bia fang 11 in thawngṭha a si lomi cu thawngṭha minung tingkhat le thongkul reng lomi hna caah thawngṭha ah a canter. Mah cu Thiang Thlarau rianṭuannak thawngin a si i kannih zong Pathian rian kan ṭuan tikah hin kanmah chanbaunak kha kanmah kan thiam lonak kha Pathian nih hin a Thiang Thlarau hmang hin mipi caah hin rian a ṭuan ko lai ti zong hi ka aupi ngammi si. I, kan Bible zong nih a aupi mi si. Cuti si ah kannih Pathian nih Israel mi hna luatnak caah thiangṭhunh a hman i a ngei lomi nih zeitindah Pathian i bochan in fek tein le thazaang ṭhawng bu in Pathian auhnak ah hin kan kal khawh hnga? Kei misual huatnak in a khatmi, sualnak in a khatmi, Pathian duhnak zeihmanh a tuah kho lomi, Pathian ṭhawnnak zong Pathian ṭhawnnak zong duh thinlung dihlak in a zum kho lomi nih hin zeitindah Pathian auhnak ah cun ka kal khawh lai, ka kal ngam lai, khoika in dah bawmhnak ka hmuh lai tiin a lungre a theimi na si maw? Thinphannak in a khatmi na si maw? Na khah ahcun thawngṭha ka ngei. Toidor bu in Pathian si ko nain Pathian sinak cuh awkah ai tim lomi, a bawi ṭhutdan kaltak in misual nang le kei vailam cungah a thisen a nunnak pek in a kan thianh i nang le kei caah a tho ṭhantu Bawi Jesuh nih bawmtu kan caah a rak thlahmi Thiang Thlarau kan ngei. Zumhnak an petu ding, nunthar an petu ding, na sualnak nai hmuh lo caan i Pathian sinah hram ai in Pathian sinah ngaihthiamnak an nawlpiaktu, na sualnak an hmuhtertu le ngaihchiattertu, ngaihchihtertu, toidor nun a chimtu, Khrih muisam in an sersiamtu Thiang Thlarau ṭhawnnak a ngeimi na si. Ralṭha in Thiang Thlarau bawmh sawm in Pathian auhnak ah cun tho law i tho cang. I thawh cang. Cathiang kan chimmi chungah Pathian nih thluachuah rak kan pek piak ko seh. Amen. Pathian lamhruainak thawngin tuzaan Pathian kan thangṭhatnak kan program cu tluang tein kan i lim cang. Caan hmangtu, caan tlaitu siseh, thlacamtu, thawngṭha chimtu, solo satu le hlaremhtu, hla kan hruaitu vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Zan pumh i hlaremh thiah tikah hin hlaremh cawn le hawi sawm le caan pek hi a har tuk. Sihmanhsehlaw hlaremh te he Pathian kan biak tikah hin zeitluk in dah Bawipa caah kan si khawh tawk in kan sunhlawih kan pek le kan i pumhnak zong hi a lumsat kha a lang i cucaah cun hla kan remh piak tawntu le bantukin a kan cawnpiak tawntu nan cungah hin kan i lawm tuk. Tuzan zong Esther pa le hawi nan dihlak cung kan i lawm tuk. Cun thawngṭha kan chimtu kan mino hruaitu a peng cung hrimhrim ah kan i lawm tuk. Thawngṭha kan chimmi a ṭha tuk. Thawngṭha pipa taktak a si. Theitai ngaitu vialte kan dihlak ca zongah Pathian nih thluachuah pek hrimhrim lai tiah ka zum. Atu cu kan zapi kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan pum kan damter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, Vanram toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A lianngan bik cemmi kan Pa Pathian i a dawtnak, a sunglawi bik cemmi kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpinak, lamhruainak le hawikomhnak cu tuzaan Bawipa tlang thiang a rak ra i hmunkhat te Bawipa thangṭhat ṭi i thawngṭha hrawmmi kan dihlak te cungah hin atu le zungzal dongcat loin hmun camcin ko seh. Amen. Amen.